Wazifumu wa wazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mayi amene anapangidwa kidnap ku North West. Mayi amene ndi wa ku Malawi. Ndifuna ndingofotokozani zokhuzana nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mukhale mukudziwa. Ndizingowerenga sindanga nkhani yonso yangondipezapo mpano izi ndizi ndizingowerenga pafoni. Mayi ameneyu amachokera ku Malawi. Ku North West kunabwera nyamatayo ndi wa ku Malawi. Nyamatayo atafika anankomaniza nyamata wina amene anali pa shopu kaya magwirapo ntchito sikudziwa. Zotsatira zake nyamata uja anamuza nyamata amene anali pa shopu uja kunena kuti abwana ayi afuna munthu amene angagwire ganyu kwa tsiku limodzi ndipo azampasa ndalama yokwana 350 rand. Zotsatira zake nyamata uja ananena kuti kunyumba kwathuko kuli mayi wina wake angatogwira ntchito imeneyo. Zotsatira zake anamtenga nzake uja kupita naye ku nyumba kwawo. Atafika kumene kuja adakumana ndi mayi uja anamuza kuti kumene ukagwira ntchitoko ndi pafupi. Anampasa address ya kumalo kwina kwake, kumaloko ndi pafupi ndi kumene amakhala mayi uja. Zotsatira zake anthu aja anatengana pa galimoto onsewa ndi aku Malawi. Ndi mayi uja atapita kunali sanabwererenso. Kenako amuna ake analandira foni yakuti apeke ndalama yokwana 10,000 rand ngati afuna mkazi wawo apangidwe release. Zotsatira zake bwana wakenso wa mayiyu analandira foni yonena kuti ngati mukufuna mayiyu apangidwe release mupeke ndalama yokwana 10,000. Zotsatira zake anthu aja anasakasaka ndalama mpaka na mayi uja anapangidwa release. Ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake amene mukusaka mwayi wa ntchito mukhale osamala, chifukwa chakuti iyi angosanduka bizinesi ndipo azipanga zimenezi kwa wina aliyense. Choyamba kuziwa anthu ambiri muli ndi ndalama makamaka mafolena mumajoyina magulu oti mwina anzanu akakhala ali pa mavuto mumathandizana. Ndi anthu akudziwa kuti mavuto atakugwerani anthu ena ake athandizana asunga ndalama akutulutsani ku mavutoko. Ndi akuluakulu chonde khala osamala muchina chilichonse imene mukupanga. Zikomo.